барша әйел қауымын 8 наурызбен құттықтаймын және қарындастар, бұл сіздер үшін. Апайлар, бұл сіздер үшін. Әжелер, бұл сіздер үшін. Келер, бұл сіздер үшін. Аналар, бұл сіздер үшін. Арулар, бұл сіздер үшін. Эх, жаным қыздарай, жас жүрегім сыздарай, сыздатуға жүректі неге құмарсыз? Қашанда бақыттың базарында алар назарыңызға болыңыздар. Қыздар, мынау сіздерге. Әйелдер күні құтты болсын. Бұл сіздер үшін.